Kardom kedo-an aphanta, lapen ke Sem Vlog channel kelang abangphu bangphi, nanglitum kedo-an aphanta, nelihin mate Sem Vlog channel ahin pen nanglitum aphan Christmas ahirjume nangpajir-iklo. Lapen ke nangli, lapen nangli hem kedo-an atum aphan sitame, keplang kephi, lapen ke ning arong bohong chinghon seroi ahirjume Arnam nanglitum aphan nangpapi-iklonang. Tangte pini avideo ke la-an henlo, lapen ke neli vlog sitame mesen mesen avlog nanglitum aphan nangkevanpiji aphan chesik-iklo, nanglitum prapjin pen thekpon-iklongpo. Lasi nanglitum jongsi kelangji, langponji pulo tangte, la Sem Vlog channel aphan subscribe-iknon. Tangte la-an henlo, kevangjilang avideo along le puthot chetongthulonang. Lasi kedo-an aphanta dome thakme, deho.